Oi, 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 du. Lige nu, lige nu. One, two, three. Hey, det er ude i den her. One, two, three. Du vil have det? Du vil have det? Den der har auka. Auka, den der har auka. Auka. Den der så auto. Auto, den så. Det ved du, ne? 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 Det ved Mutfağa mı? Bu da ayçiçeğin. Mutfağa da ayçiçeğin, kabak mutfağa da ayçiçeğin.